Абар аамшуп Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы амлашьратә акциа мҩаԥысуеижьҭеи. Аханатә уи иалахәын хҩык. Иацы инаркны ирыцлеит даҽа хҩык ҳтәылауаа. Акциа алахәылацәа ргәабзиара зеиԥшроу аилкааразы ҳрыдҵааларц ҳаӡбеит. ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аҵарҭышагара аҿагыларазы азакәан Жәлар Реизара адепутатцәа аԥсахрақәа аламгалакәа ирыдыркыларазы амлашьратә акциа аханатә еиҿыркааит хҩык ҳтәылауаа, урҭ иреиуоуп Џьансыхә Адлеиба, Иван Ачба, Асида Кәыртуаԥҳа. Иацы инаркны амлашьратә акциа мҩаԥызго даҽа хҩык рыцлеит: Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Боҭа Ажьиба, Марина Агрыԥҳа, иара убас Аԥсуа радио аредактор Алина Ачԥҳа. Раԥхьаӡа иргыланы абра амлашьра азҵо сара, Џьансыхә Адлеиба, Кортуа Асида, Ачба Иван, убарҭ акыр мыхькәан, ргәабзиара ҵымшәаакәан абра иаҳзалхуазар ҳәа, убри азоуп сара раԥхьаӡа сзааиз абраҵәҟьа. Иацы ҳрыҳәеит, шәгыл, иҟалозар, шәара шәҭыԥан ҳара ҳтәоит, шәара шәус шәызҿу ҳара инаҳагӡоит, зынӡа ишәылымшо шәхы нашәымган ҳәа абас ҳрыҳәеит, аха иалымҵӡеит, ирымуит рыхҩыкгьы, ҳара инаҳагӡаанӡа ҳус ԥсыхәа амаӡам ҳгылараны ҳәа. Ус анырҳәа, ҳаргьы Марина Агрԥҳа, сара, Бота Ажьиба, уи аибашьра иалахәыз иоуп, дыжәдыруеит, инвалид войны ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ҳара ҳаанхеит рывараҿы, амлашьра иацаҳҵарц азыҳәан. Акы заҵәык ауп ҳара ҳазышьҭоу, абри азакәан апарламент аҿы ирыдыркыларц азы. Иахьа Ҭырқәтәылантәи адырра ҳарҭеит, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәларгьы абри аус рыҽшаладырхәуа, анапаҵаҩрақәа реизгара ишалагахьоу. Уи акәым, иҵегьгьы ҳара амлашьрагьы ҟаҳҵар ҳҭахуп, шәара ҳшәыдгыланы ҳәа абас адырра ҳарҭеит. Ари акциа адгылара арҭеит Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәеи Москва иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи. Акциа иадгылоу аҵарҭышагара аҿагыларазы азакәан адкылара аҭахуп ҳәа зыԥхьаӡо зегьы ахақәиҭра ашҭаҿы иааины асиа рнапы аҵарыҩуеит. Ус еиԥш иҟоу рхыԥхьаӡара 7000-ҩык рҟынӡа инаӡеит ҳәа азгәалҭоит акциа алахәылаҩ Асида Кортуаԥҳа. Нас асҟатәи ауаа зцыло аус хәыҷык даҽакала иазнеип ҳәа ус ҳгәы иаанагоит. Макьана азыҳәан 35-ҩык ахьҳамоу адепутатцәа ҳара ҳҿынӡа иааихьеит быжьҩык. Быжьҩык рҟынтәи рнапы аҵарыҩхьеит хәҩык. Иааиуа зегьы, иааиуа рҟынтәи ирҳәоит, ҳақәшаҳаҭуп, иҳадаҳкылоит, аха макьана уаҳа даҽакала ари ус миҭаӡацт, даҽакала иазымнеиӡацт, ҳазыԥшуп, ргәаанагара нас уажәы аныҳәамшқәа бжьалеит, аԥсшьарамшқәа бжьалеит, ҭынч ҳаргьы ҳаԥшуп, даргьы акы иаҿызар акәхап, иҟало ҳбап, уаҵәы аусура иамшуп. Не надо обворовывать страну. Вся коррупционная схема, вся коррупционная пирамида, которая построена, её надо разрушить. Она губительна для страны. Мы теряем свой язык, свою культуру, свои традиции. Без этого закона мы потеряем всё. Мы народ, который себя уважаем. Мы знаем, чего хотим. Мы слишком долго ждали. Мы позволили властям решить наши проблемы. Они не способны, они не проявили готовность. Пришло время, когда народ готов проявить свою волю. Ирацәаҩуп ҳтәылауаа аԥсыра рахьтә амлашьратә акциа мҩаԥызго ирыдҵаало, имҩаԥырго акциа ииашоуп ҳәа изыԥхьаӡо. Иахьа сара сааит Лыхнынтә, сыҷкәын. Ҳара иаҳҳәо абзиара, ҳахәыҷқәа зызҳәо, убри еилкааны аҳәара ҟаҳҵоит аиҳабырахь, Анцәа даахәаны ҳшәыҳәо, ҳшәыкәыхшоуп. Ишәыдышәкыл, ишәыдышәымкыларгьы ҟалаӡом. Аӡәы дрыцҳахәхеи иахьа ачаи изаамго, цәгьаԥсышь ҳаманы аӡәы ихәҷы конфеҭ изаамыхәо, аӡәы иахьа 300 нызқь мааҭ иԥсоу ателефон кны агород далоуп, аџьип дақәтәан. Ус ҟалашьа ақәӡам, ҳа ҳаԥсуаауп. Анкьа аидгылара зыҟаз еиԥш, убри аҩыза ҟалароуп. Аҟәышқәа авласть аҿы иааироуп, акәымзар ҟалашьа ақәӡам. Ҟалашьа ақәӡам. Ҳара, сарагьы сыԥшәма дҭахеит. Ажәлар, шәрыхәаԥш! Иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҟны имҩаԥысит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа гәыԥҩыки ауаажәларратә усзуҩцәеи злахәыз аизара. Аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәа иазгәарҭеит амлашьратә акциа алахәылацәа ргәабзиара ашәарҭара ишҭагылоу, убри аҟнытә аамҭа рацәаны имгакәа, Жәлар Реизара адепутатцәа ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аҵартышагара аҿагыларазы азакәан аԥсахрақәа аламгалакәа ишыҟоу адкылара ахәҭоуп ҳәа. За все эти годы продвижения этого закона нас пытались представить сторонниками то одного политика, то другого. В результате ничего не получилось, потому что мы ничьими сторонниками никогда не были. Мы были сторонниками 20-й статьи конкурсного подбора кадров на госслужбу. Уже идёт восьмой день голодовки. Нет ни сессии парламента, ни обсуждения, ни попыток принятия закона. Восьмой день пошёл. Ивану Ачба уже не здоровится. Мы пытались подменить их, уговорить, никаким. Вот они настолько решительно настроены, что вот никак не получится вот их оттуда убрать по доброй воле. А они не те люди, которые позволят себя убрать просто без их согласия. Закон о декларировании должностными лицами и депутатами откладывается от вступления в силу на 11 месяцев. Все попытки увязать этот закон с другим законом, с законом о госслужбе, на наш взгляд, на взгляд всех юристов, на взгляд большинства, кстати, самих депутатов, несостоятельны. Зегьы ҳзыҳәан иԥхашьароуп, иламысдароуп, иҳақәуп. Зегьы иҳақәшәоит Анцәа иҟынтәи абри иҟаҳҵо, иахьа имҩаԥаҳго. Иџьасшьоит, иарбан ааԥхьароу, иарбан қьааду ҳажәлари ҳареи ҳпарламенти иҳабжьаҳҵо. Хаҭала сара 17 шықәса схыҵуан, аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара азыҳәан Лыхни, ажәлар реизараҟны Лыхни Ԥақәашьи санықәгылоз, сажәагь усҟан иблаҭон. Иахьа иаҳа хәыҷык акы анаҳҳәаша аамҭа азыҳәаны, иаҳҳәо ҳақәымшәошәа, ҽазыҟаҵара, ҽазыҟамҵара. Иарбан ҽазыҟаҵароу ҳара иаҳҭаху, аӡәгьы ҳа ҳзыҳәан амиллион даԥсоуп. Алина Ачԥҳа дыжәдыруама шәара? Алина Ачԥҳа амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ашьапы ианакыз иқәгылаз, иааҵагылаз. Ҳџьынџь хылҵшьҭрақәеи ҳареи ҳаимадара азыҳәан зшьа казҭәоз. Изахьӡуи Алина Ачԥҳа иахьа ахақәиҭра анҳамоу, ахьыԥшымра анҳамоу аамҭа азыҳәан дычгоит, захьӡузеи? Ҳабанӡалеи ҳара? Даара ахықә аҟынӡа ҳнеит. Аизара иалахәыз Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Лагәыа адырраҭарак аҳасабала иҳәеит, ари азҵаара Жәлар Реизара аилатәараҿы иаарласны иахәаԥшраны ишыҟоу. Я думал, что завтра, у нас сегодня выходной день, ну, во вторник, обычно по понедельникам совещание рабочее, но вот во вторник, думал, будет совещание, на котором будут озвучены ваши предложения, а точнее уже требования и предложения инициативной группы, которые уже изложены на бумаге. Я о них знал ещё 3-4 дня назад и говорил об этом и журналистам, озвучивал, в принципе, это на абхазском телевидении. Но теперь, ещё раз повторюсь, моё мнение было такое, что завтра на совещании этот вопрос поставлю и предложу принять там, предложу рассмотреть данные поправки, собрав сессию по отдельно этому вопросу. Аизара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа ааԥхьара ҟарҵеит. Акциа иалахәу Жәлар Реизара адепутатцәа рҿаԥхьа адҵаны иқәдыргыло азы аӡбамҭа анрыдрымкыла аамҭазы, уи азы аҭакԥхықәра дара адепутатцәа рхаҭақәа ишрыдло. Ҷыдала иазгәарҭеит иааиуа амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара шыҟарҵо азеиԥш милаҭтә еизара амҩаԥгаразы. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.